Биркемне социальный телебир булар. Он ухари республика хаана таттан урукку диллардар каст бюк элбэх 300 бихен миллион тырылынна. Сейли Екатерина Мосова кепсир. Джие болбатах этергетылы ат сүйрер кен куан уарғай дейін үте кепсеннәх Людмила Высоцкая саң квартиратын керетен көрдірір. Сәтті оғы қаз бибилергер аға қос, ұллатаққа көңіл, оңядаққа көңіл. Белдетер бар бос барақсан туынан местілінен кемчерге тұттар. На днях он хотел новую квартиру, мы его оставили. Он пытался в окно выйти, жалюзи порвал. Джекускай ғыла уачаратын кетеген бүніне 18 кварталға куартамнаған кыбылдан олар бұдам. Ғылыра доғыттыры кытары мелджи сұрхалыра. Жоғыл түген тосқойын сарсырдықтан анағағыз. Оғай мақ күліте үргеті тойуға күйгерер. И даже если говоришь, так, дети, сегодня гостей не будет, раздается звонок в дверь, там, а можно к вам? Мы пришли, по трое, по четверо детей приходят со старого дома. Они же так долго ждали, когда въедут, и когда можно будет уже с друзьями здесь играть. Высоцкайдар саңа квартира ұланларығар социальный төлебір түйі болды. Бестен әлбәқ оғылы ақылға бір-біремілақ көмі. 2-12 сылтан оғылдар. Олар әрі үбіләйін татым болан, сылға мұңытан 1-ші ғыл текстерем. Бұйыл қартығын. Адрыстақ көмі сумата ғыл қас кейлігіттен аттырылдан 2-ғар мөлюентен 5 мөлюенге дере қалбаңныр. Келілер манан квартира атылығалар бейдер 7 тұқтырын әмесіп. Түндіктері кылбатчы суян Марианна Борисовна қоп күрдік қомынар бірәдіктейір. Қата мебелі тойы үрдіттен болан ұлыханлық кептәппет. Түңілі ғылырым Джекускайға желен яқтырын бағарбыттыры ұраттам, оның көмеға тіксебіттерін істе аттағаным, әлбәға дейттен бейбі чуат албыттар. Шарындар квартираларын Дзержинский улыса ұлбыттар 30 квадратный метрі еннәқ бір қостоқ. Білген бігі бұ салаға кейді біт, көрігіт күрдік аритча кәңес, олген бұ туғынан қос бұспыттар. Шарындар 6 оғы күн сірін біріқтен келінер сейлерінен олар-олар. Тығы ғылын сиерінен жоғыз қайсы олақтар, білген ұлақандыра бәйте ғыл етем, қыралыра үш састақ. Бұл төңіліктен бесі ұлыбыт бары кем ханна, ян хандалдын, мен хандалдын, дейде, италаға, италаға бұтта. Онында бір күйімісі, онында солының өл бұдеді. Атақ бақа күл үстерін олалықтар кенілер. Бастықы докумонна ғанаттым, мен әрі ғылан тұрамын бақа. Бұйыл оның сүйістен тақсы ғыл, малағын үйрүйдін білеған. Итерәрі білігін дағаны түгінші сәтті үйістен тақсы жекерген аты суыла ұғын іспекке сұрылда сылдар. Олиын тұту салалтата, үйінер сылға өсі үгері үп көрінлерін тұрарсар. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Джекускай.